Welcome to my vlog, Mama Ella. Yay! Sumakses si Julie. Play pa nila yung mat. Go! Hi! Bago ko bihisan siya. Mama, may drink mo na ikaw. First sinigan. Hi, ba! Yay! Ulit, ulit. Ulit. Kiss tata. Kiss tata. Ah, kiss tata. Kiss tata. Hi! Hi, Finfin! Airplane yon, airplane. You wanna check airplane? Yes? Oops, careful. Oh, careful. Sige dito, sige, sige. Ako yung batang mo. Siya na lang. What is it? May batok masunod. Utot ni nanay, susunod. Utot ni tatay, hindi. Nanay, hindi. Very good. Anak ni tatay na yun. Pacific Flight 863 boat for General Stop based on their boarding note number 1. Pununtahan ka. Please double check your boarding pass for your boarding note. Smile na. Ano ba yun? Pin mag-count kayo, hand, ay fingers ni Tito. Mag-exhibition pa ata. Hindi pwede cheating yan. Kuya Stir. Oh, excuse me, may dadaan po. I'll go, Kuya Stir. Next, go to worker 5J901 for justice. Bye-bye. Wow. Wow.
Lagi mo naman. Love you. Go, walk. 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 Saan? Bravo! Kuya! Tin. Don't play my toto. Ah! Elsie po yan, ma. Elsie! Ano kayo sa visa? Abay, siyempre hula. Hello! Mama! Who's that? Ala! Mama Elsie! Hi, Mama! Di ba niya kilala? Hindi pa ako kilala. Where's Papa? Welcome! Kunin na lang nila yung phone mo. Where's Mama Elsie? Where's Mama Elsie? Papa Crazy Eye! Sino ba to? Hindi ko, hindi nakakilala. Si Jasper pa. Senior na ano? Anong senior? Anong senior yun? Oh, bahay na yan, oh. Inag mo na ba si Papa? Bless ka, bless. Bless. Go. Go. Bless ka din, kuya. Hindi ka pa nag-bless, ha? Go. Uy. Bless kayo kay Papa. Kuya. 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 Kuya Sharky, bless kay Papa and hug. Hug, din. Papa. Hug. Hey, hug Mama. Hey. Papa Chris, hindi. Isa na yun, tignan ko kung kaya. Dito tayo. Okay, sweetheart. Yay! Pakis, Mama. Chris approve. Wow, smile! Hawak mo, hold mo, hold mo, hold mo. Wow, ang laki! Big na. Name po yan. Gising na gising. Sleepy na.
Welcome to my vlog. Ala, binabaril lang yung isa. Overall din ako. Overall. Babaril ka din? Hello, sabi niya. Playground. Ay, Ate Julie. Did you finish your milk na? Your chocolate? Yes. Oh, si hindi pa eh. So kapag pumayat yan eh, para makita masaya siya. Sabi niya ako, sabi ni Kayla, sige mami, ingat, enjoy ka lang ha. Mamaya, iiwanan natin yung slipper. Wala? May sinasabi yan. Oh. Naakay ako. Ito na yung influencer ko. na kami sa Malaysia. Paikot-ikot lang. Bilis ako ng lakad eh. Good job, kuya. Daming playground. Diba nasa Oh, you see, there's a pool. Jackie, come on! Jackie, oh! Jackie! Ayun, may kasama ko ng influencer ate. May collab. Meron akong kakulang. Babe, may ka-collab si ate. Ciao, boys! Ate. Ate. Sino pa ka Jackie, ay si Pin, oh! Si Pin! Oo, gandahan. Puro video to. Reels mo. Yeah. Ayun! Ayun yung aming... Uy! Go, kuya! Exercise na. Ay, wala, babe. Wow! Galing ni mo. Good job! Oh, kaya. The collab. Ivana tsaka Alex Gonzaga. Pala tumiikot. laki sa asway. Dalawang bata. Gaga. Hindi na. There's Finfin. Finnegan. Finfin. Go. Ay, may dala akong tulis. Mga walang tulog, pero pag may tulog. Exercise in Malaysia.
naman, babe! Smile naman, love! Smile naman, babe! Napakasaya talaga ni Phil. Dito ka dun. Dito ka dun. Ha? Slide, slide. Go, slide. Go. Slide. Malakas loob na to. Papa! Papa! Winner, kuya! Oh, winner. Go. Matalikod na dapat. Malakas loob na to. In, go, slide. I'm here, I'm here. Oh. Whoa, what's that? Day 1. Dun daw, dun. Yung normal lang na slide. Normal slide daw, love. Whee! Maging normal na lang tayo. Ano? Sige na. Performance level. Dito kayo, babes. Go, Adati. Go. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Yeah. Saplado. Diba? Ibang-iba siya kay Shark. Sobra. Bago na tayo maligo. Oh. Happy birthday, Mama. Happy Birthday, Mama. Nan. Happy birthday, Mama. Si Ate Julie ayaw ko sayawan. Siya pa naman dancerist. Go, ate! Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Thank you! Yan lagi na kasi mangot. Ayun pala. You happy, my love? Happy. Happy. Oh, pwede naman din siya. Wow. Ang sabi ng bird? Sabi ng bird lang. Ang sabi ng bird? Dami niya na alam, no, ha? Sarap lang usap yan. Dapat dito sa sini. Ayaw na. Ayaw. Sisiba. Apaka-flexible pa rin ni Marco. Marcos ng Marcos eh. Loko si Papa. Nanginginig.